Hai le, hun pha hong pia Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Tuni in ah leitung bup a om Zomi khempeuhte tungah i Topa Jesu kiang pan hong pai nopna, daihna, tawldamna, lungnopna, gualzawhna le cidamna thupha Topa in hong tungsak ta hen ci a masa in ah thupha hong pia nuam ing. Tuni takin ah hun tomno khat sungin ah lungngaih dingin ah ka lungsim sungah Lai Siangtho kammal khat sim nuam ing. Tuni tak i thulu ding pen a lauhuai huihpi Topa in hong daisak ding hi, a lauhuai huihpi hong dai ding hi cih thulu hi ding hi. Marku Lai Siangtho a lian 4 a neu 35na pan sim ni. Tua ni mah a nitak ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, tui kantanin gal khat lamah pai ni, a ci hi. Tua ahih ciangin a nungzuite in mihonpite nusia-in Jesu a na tuan nasa gunkuang tungah kahin a gunkuang tawh a paikhiatpih uh hi. Gunkuang dangte in zong amau a zui uh hi. Tua laitakin nakpi takin huihpi hong nunga tuihual hong omin gunkuang sungah tui hong dim dektak hi. Jesu pen gunkuang nung lamah lukhamkhamin ihmu-in a om hi. A nungzuite in amah phongin, Sia aw, kote si ta le ung phamawh hong sa lo na hi uh hiam, na hi hiam, a ci uh hi. Jesu zong tho-in, nung nawn kei un, ci-in huihpi thu pia a, tuihualte kiangah, kilok nawn kei un, a ci hi. Tua ciangin huih nung khawlin hong dai khipkhep pah hi. Tuni in ah tu laitak leitungah huihpi le tuihual a kilawh ziahziah laitak ahi hi. Natna huihpi, natna tuihual, lungkhamna, sihna, dahna, kahna, lametbeina, dongtuahna, lam lungneuna, cihmawhna tuihual bangin tuni in ah a nung ziahziah, a nung ziahziah hi. Tu laitakah huihpi nungin pen gam khat bek a nung loin, gam 10 bek a nung loin, gam 100 bek a nung loin, leitung buppi phialah tu laitakin ah hih natna huihpi in a nun laitak ahi hi. Kawlgam ah zong nungin, Zogam ah zong nungin, America zong nungin, Europe ah zong nungin, Australia zong nungin, Malaysia ah zong nungin, leitungah Singapore ah nungin, tunin gam tuamtuam ah tu laitakin pulnatna tuihual bangin a nun ziahziah laitakin Topa in ah tuni takin ah a kammal tungtawnin ah Topa in tha hong pia nuam hi. A kammal tungtawn Topa in a vangliatna hong tungsak nuam hi. A kammal tungtawn Topa in na nuntakna na lamdang tuni in ah piangsak nuam hi cih masa in gen nuam ing. Hih Lai Siangtho sungah pen a thupi mahmah ah Jesu in ah a nungzuite tawh kithuah in ah lui gal ah ci hi den hi. Lui gal ah paipih nuam den hi. Lui gal khat ah paipih nuam den hi. Tunin ute naute, Jesu nung na zuih taktak leh nang pen na omna hong omsak den ding Jesu hi loin lui gal ah hong ompih ding Jesu hi. Jesu nung na zuih taktak leh nang pen lui gal ah hong paipih den ding Jesu hi. Tua na dinmun ah om den ding hi loin, tua na cihmawhna, na haksatna, na lungkhamna pen a om den kei ding hi loin, tua teng nusia-in lui gal ah Topa in hong paipih den ding hi. Halleluiah. Nang pen Pasian ta na hih manin Topa in nang a dingin a geelna, lui gal ah geelna khat nei hi. Na cidam nading khat Topa in geelna nei hi. Na lawhcin nading khat Topa in geelna nei hi. Na daupai nading khat Topa in geelna nei hi. Na gualzawh nading khat Topa in geelna nei hi. Na pil nading, na hauh nading, na nopsak nading Topa in geelna nei hi. Lui gal ah paipih hi. Tua panin gunkuang tungah Jesu tawh nungzuite tawh hong tuang in ah, hih takah a khasiat huai mahmah bang om hiam cih leh, Jesu nasepna lamdang zong nungzuite in mu. Topa aw, Topa aw, Topa aw, ci-a Jesu a via takah diang ziahziah a, Jesu nasepna lamdang tampi tak mu ta leh, gunkuang sungah Jesu a hopih nam lo mawk hi. Gunkuang sungah nungzuite amau le amau kihopih in, amau le amau kihopih tawh, a pau lo tawh om in ah, kuamah in Jesu a ihmut lam na phawk lo mawk uh hi. Jesu gamdaisak lua uh hi. Jesu hopih lo lua hi. Ute naute, tuni takin Jesu a ihmut khak ding ka deih hi. Jesu i hopih tangtang ding thupi hi. I inn sungah Jesu om mah hi. I pawlpi sungah, i gamah, i minam sungah, i khua sungah, ei mimal ah Jesu om hi. Ahi zongin i ihmusak kha hi hang. Hopih lo kha hi hang. Jesu adingin kam tawm lua kha hi hang. Leitung adingin kam tam mahmah hi hang. Haksatna nei leng gen cihtakin genin, lungkhamna nei leng gen cihtakin genin, tua tak ciangin ah dahna khat nei leng gen cihtakin genin, hehna khat nei leng gen cihtakin genin, ang Jesu kiangah ko lo kha mawk hi hang. Jesu kiangah i koh ding a thupi nei mawk hi. Haksatna i neih leh zong Jesu aw ci ding. Lungdamna i neih leh zong Jesu aw ci dingin, Jesu kiangah i lungdamna, i lungkhamna pen ko tangtang ding hi hang. Tu laitak bangin mi pawlkhatte in ah Facebook khawngah, Viber khawngah, social media tuamtuamah a haksatna, a hehna, a khasiatna, a thangpaihna teng ko ahih manin a phi ngah lo hi. Heh semsem, thangpai semsem, lungkham semsem in ah a phi om thei lo hi. Hih takah nungzuite le Jesu gunkuangah tuangin lui galah pai dingin kithawi ta uh hi. Tui laizang a tun uh tak ciangin nakpi takin huihpi hong nungin, huihpi in, tuihual in gunkuang le mut ziahziah, le mut ziahziah in ah, nungzuite in amau hanciamna tawh hot in ah, gunkuang hot in ah, a vekun nang hot kei teh, nang hot kei teh ci-in kihot, hotpi in hot in ah, ahi hang huihpi tuihualte hat deuhdeuh, hat deuhdeuh ahih manin ah nungzuite a tawpna cimawh uh hi. A hatna khempeuh bei, a siamna khempeuh bei, a tha khempeuh bei ta, gunkuang la kihot khia zo mahmah lo in ah, lungkham takin a om laitak un a cih dan uh thei lo hi. Tua laitakin ah Jesu a om lam hong thei ta uh a, va phong uh hi. Jesu pen na ihmu phiuphiau mawk hi. I inn sungah Jesu a ihmut khak ding, i khua sungah Jesu a ihmut khak ding, i gam sungah Jesu a ihmut khak ding, i pawlpi sungah Jesu a ihmut khak ding, ei mimal sungah Jesu a ihmut khak ding. Jesu na ihmu hi. Huihpi om mah hi. Tuihual om mah hi. Ahi hang Jesu ihmu hi. Hih takah thupi khat om leuleu, ute naute, tuni-in ah pawlkhatte in ah Pasian thu i up tak ciangin haksatna thuak lo ding, gentheihna thuak lo ding, lungkhamna thuak lo ding ci-in ah, lungkhamna thuak uh tak ciangin ah thuak zo loin, haksatna thuak uh tak ciangin pua zo loin ah, a gui awk tawh, kena kia tawh, tui-a tuak tawh om hi. Ahi hang hih takah i theih dingin Jesu zong gunkuang sungah om hi. Ahi zongin tuihual om hi. Huihpi om hi. Topa thu na um mahmah ta zongin, na piangthak mahmah ta zongin, Topa sungah lungdamna za khat na nei ta zongin ah, haksatna om thei hi. Lungkhamna om thei veve hi. Ahi hang Topa in tuate pen a zo dingah hong koih hi. Halleluiah. A zo dingah hong koih hi. Na haksatna om mah inteh, na lungkhamna om mah inteh, na vangik om mah inteh, hi taleh tuate pen Topa in nang a zo dingah hong koih hi. Mawtaw pen a body dim a paipih zo dingin a engine a kibawl bangin, nang i paipih zawh dingin Topa in na tungah van hong koih hi. Na tungah hong koih zahzah pen a paipih zo ding, a pua zo ding, a mainawtpih zo ding na hi hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah Jesu ihmu hi. Nungzuite in Jesu nungzui uh hi. Huih thuak uh hi, tuihualte thuak uh hi. Tua laitakin Jesu hong phawk kha uh a, Topa, kote a si dingin hong deih na hi hiam, ci-in ah nungzuite in Jesu va hopih uh hi. Kei ei ngaihsutna bang hi leh Jesu hong tho dingin, ka laisai no, bang hi na lungkhamna uh, bang hi na haksatna uh, bang hi na gentheihna uh, ci-in ah a nungzuite hopih samsam dingin ah ngaihsun hi hang. Nungzuite in Jesu hopih uh a, a lungkhamna uh ko-in, haksatna uh ko-in, a cihmawhna uh ko-in, Jesu in nungzuite hopih kik het loin, ahi hang a haksatna uh hopih mawk hi. Tuihualte na hopih mawk hi Jesu in. Huihpi na hopih mawk hi Jesu in. Tuni-in ute naute, na haksat laitakin, na lungkham laitakin Jesu na koh naknak le Jesu in nang hong hopih lo a bat hangin, Na thuak tuihualte hopih hi. Na thuak huihpite Jesu in hopih hi. Hih lai-ah nungzuite in Jesu hopih mawk uh hi. Bangci hopih hiam cih laitakah, tua laitakin nakpi takin huihpi hong nungin tuihual hong omin gunkuang sungah tui hong tum dektak hi. Jesu pen gunkuang nunglamah lukhamkhamin ihmu in a om hi. A nungzuite in amah phongin, "Sia aw, kote si ta le ung, phamawh sa lo na hi hiam?" ci-in a ci uh hi. Jesu hopih uh hi. A cihmawhte Jesu kiang va ko uh hi. Jesu in nungzuite hopih kik het lo tawh kibang napi-in, Jesu in bangci mawk hiam cih leh, Jesu in nungzuite hopih lo hi. Ka laisiangtho bang haksatna nei, bang lungkhamna nei, bang tuahsiatna nei cihte gen het loin, Jesu zong tho-in, "Nung nawn kei in," ci-in huihpi thu a pia hi. "Nung nawn kei in, huihpi aw, tuihual aw, kilok nawn kei un," ci-in ah a mi hopih loin a haksatna mun ho hopih se hi. Ute naute, tuni-in ah, tuni takin COVID-19 hangin leitung bup buai hi. Nang zong buai hi, kei zong buai hi. Biakinnte kitung thei lo mah hi. Nasepna khawng zong lem lo hi, vahna zong lem lo hi. Tu laitakin i omna tek panin Jesu i sap a, Jesu i koh leh i thuak tuihual, i thuak haksatna, i thuak lungkhamna, i thuak huihpi, i thuak natna, i thuak pulnatna pen Jesu in, "Pulnatna aw, khawl ta in. COVID-19 aw, khawl ta in. Ka mite tungah hih hangin bawl nawngkaina tungsak kei in," ci-in ah Jesu in tuni-in ah COVID-19 te, pulnatna te na hopih ding hi. En hopih thei lo hi hang. I hopih dingin mu lo mawk hi hang. Tuni-in ah en misite bek mu hi hang, cinate bek mu hi hang. A lungnu hong pai pen en i mittangin mu lo hi hang. Mu lo hi man tuni-in en Jesu hopih ding hi hang. "Jesu aw, ko lungkham ung, ko cimawh ung, haksa sa ung, ko tuahsia ung, ko lungzing ung, ka maban uh bing hi," ci-in Topa i sap tak ciang Topa in, "Pulnatna na khawl ta in. Ka mite kiangah na na om kei ta in. Pulnatna nang na tawlngah in. Haksatna na na tawlngah in. Cinatna na na tawlngah in," ci-in ah i haksatnate Jesu in na hopih ding hi. Tuni-in ei hopih ding pen Jesu hi. Jesu in huihpi hopih hi. Tuihual hopih hi. Ahi hang nang pen hong hopih lo danin Jesu om se ding hi. Ahi hang hong hopih lo sa kei in, na haksatnate hopih ding hi. Na hopih lo na sak laitakin Jesu in na haksatnate hopih hi. Hih lai-ah huihpi kilok ziahziah, tuihual kilok ziahziah, huihpi nung ziahziah in ah nungzuite khempeuh lungkham uh hi. A hatna teng uh bei ta hi. A siamna teng uh bei ta hi. Oh, a maitaina khempeuh bei ta. A lungnopna khempeuh bei ta. Mangbang kisa, si ding hi ta, lungzing, cihmawhna om, mailam ding peuhmah vision om nawn lo. Lungneu takin nungzui teng, amau teng ki-en in ah, si ding ngakin a om likliak laitak un Jesu hopih kha zenzen uh ahih manin, Jesu in amaute hopih lo in ah, "Tuihual aw, na dai ta in. Huihpi aw, na dai ta in," ci-in ah tuihualte, huihpite Jesu in hopihsak hi. Tuni-in ah kong it sanggamte aw, na omna mun Kawlgam ahih leh zong, India gam ahih leh zong, Malaysia hi a, Singapore ahi a, Thailand ahi a, tuni-in Europe gam ahi a, America gam ahi a, Australia gam ahi zongin, tuni-a na om omna panin Jesu in hopih dih in. Na mai-a tuihual kilok vanvante, na mai-a huihpi a kizial vanvante i Topa in hopih ding hi. Tuihual aw, na khawl ta in. Huihpi aw, na khawl ta in, ci ding hi. Jesu zong tho in, "Nung nawn kei in," ci-in huihpi thu pia a, tuihualte kiangah, "Kilok nawn kei un," a ci hi. Tua ciangin huih nung khawlin hong dai khipkhep pah hi. Topa na hopih man nak leh, Topa na sap man nak leh, na thuak tuihual, na thuak huihpi hong dai khipkhep pah ding hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa in tua thupha hong pia ngiat ta hen. Topa Jesu tun takin na hopih in. Na om omna mun panin tuni-in Topa na hopih in. Na lungkham laitak man na hopih in. Na haksat laitak man na hopih in. Na cihmawh laitak man na hopih in. Na tuahsiat laitak man na hopih in. Na lamet pei laitak man na hopih dih in. Na dah na kah laitak na hopih dih in. Na lungzin laitakin na hopih dih in. Topan na haksatnate hopih ding hi. Topan na haksatnate tuihualte hopih ding. Oh, huihpite na hopih ding a, nang hopih lo hang lunghimawh kei in. Tuihual hong dai ding hi. Huihpi hong dai ding hi. Topa na mai-ah haksatnate hopih mawk hi. Tuihual aw, na khawl ta un. Huihpi aw, na khawl ta un. Ka tate a maban zomsak nuam hing cih nai mawk hi. Tuihual aw, na khawl un. Huihpi aw, na khawl un. Ka nung hong zui ka tate luigal ka tunpih nuam hi, ci mawk hi. Ute naute, tuni-in ah Topan nang luigal tung ding hong deih hi. Luigal tung ding kim lai, lamkal ah huihpi na thuak laitakin, tuihualte na thuak laitakin, Jesu na hopih mana, Jesu na sap mana, Jesu na koh man nak le, Jesu in, tuihual aw na dai un, huihpi aw na dai un, ci-in ah luigal hong tunpih veve ding hi. Topan nang luigal ah hong tunpih ngiat ding hi. Topan luigal ah hong tunpih ngiat ding hi. Tu laitak a lang ciang tung bek ding ngaihsun kei in. Topan nang luigal ah hong tunpih ding hi. COVID-19 hangin leitung bup kilokin, mipilte zong kilokin, mihaute zong kilokin, gam khangto pente zong kilokin, i vekin leitung khempeuh kibuai mahmah, kibuai mahmah in ah, misite a luang sasa, a luang tultulin sihna om in, mun khempeuh kilau hi. Ka laisai, kilet lang lem thei nawn lo, kinai zong lem thei nawn lo, kigal mawk in ah, van lei la lem lo, van zuak la lei lem lo, ansaite kikhak. Ka laisai, vansai tampi tak kikhak. Ute naute, tu laitak tuihual huihpi a nun laitakin, Jesu aw, ci-in ah i sap nak leh, Jesu in ah, pulnatna aw na khawl phot in, huihpi aw na khawl phot in, tuihual aw na khawl phot in, ci-in ah thu hong pia ding hi. Tua bangin thu hong piak ni ni ciangin hong dai pah ding hi. Hong dai khipkhep pah ding a, luigal ah nuamtakin a tung thei ding hi hang. Luigal ah nuamtakin a tung thei ding hi hang. Tua ahih manin ah tu laitak inn lam gam lam thu i kizak ciang a hoihna mel om lo hi. Maban a kitat tampi tak om hi. I biakinnte pai lehang dai khipkhep in ah kuamah kikhawm lo tek mawk hi. Tu laitakin kumpite in kikhawm kei un hong cih pen hong muhdah ngetsat man hi lo in ah, i cidam ding a deih man hi mawk hi. I cidam ding deih uh ahih man kikhawm kei un cih nai lel a, cidam ding uh le kikhop lo a tawlngak ding hi mawk hi. Tu laitakin lungkham mahmah ding hi hang, haksa mahmah ding hi hang, cimawh mahmah ding hi hang, lungneu mahmah ding hi hang. Tua laitakin Jesu aw, ka lung uh kham hi. Jesu aw, ka lung uh gim hi i cih nak leh, Jesu in tuihual na hopih ding a, huihpi na hopih ding a, pulnatnate na hopih ding a, sihnate na hopih ding a, natnate na hopih ding a, ei a dingin luigal nuamtakin ah tung thei ding hi hang. Tua ahih man hi takah nungzuite le Jesu kithuah khawm uh a, huihpi nung thuak khawm uh hi. Huihpi nung thuak khawmin tuihualte thuak khawm ta leh, Jesu hong hopih uh tak ciang, Jesu hong pau ciang, nungzuite min lo lo hi. Ahi hang tuihual ci-in ah min loin, huihpi ci-in ah min lo se hi. Tuni-in ute naute, Topan nang hopih lo sa kei in, na haksatna hopih hi. Topan nang hopih lo sa kei in, na lungkhamna Topan hopih hi. Topan nang hong phawk kei tam maw ci-in ngaihsun kei in. Topan na mai-a haksatnate hopih hi. Na mai-a tuihualte hopih hi. Na mai-a huihpite Topan hopih ahih manin, nang hong hopih loh danin ngaihsun peuhmah ken. Topan nang hopih sang na mai-a na kitangsapte hopih hi. Na lungkhamnate hopih ahih manin, nang nuntakna hong limci ding cih nai mawk hi. Khat veivei thunget zong la kihat zo lo, Lai Siangtho sim la kihat zo lo. Aw Topa, bang cih ding, ka innkuan ka kha tha uh nem hi, keimah mah ka kha tha nem hi, ka lungkham hi, ka cimawh hi, Topa, ka dam kei hi ci-in ah i thanemna, i lungkhamna teng Topa tung i koh takteh, Topa nong dawng lo ahi tam maw ci-a i ngaihsut laitakin Topan, e, natna aw, na na khawl phot in, lungkhamna aw, na na khawl phot in, cihmawhna aw, na na khawl phot in, leiba thangba aw, na na khawl phot in, pulnatna aw, na na khawl phot in, ka tanu luigal ka paipih nuam hi, ka tapa luigal ka paipih nuam hi ci-in ah Luigal tung dingin Topa nang hong tonpih nuam ahih manin tuihualte, huihpite Topan thu pia hi. Topa hopih ding na mangngilh kei in. Tu laitakin na om omna muna na lungkhamna na sutsut kenla Topa na hopih in. Na cihmawhna na sutsut kenla Topa na hopih in. Topan pulnatna hopih ding hi. Nang thuak kha lo ding hi teh. Nang hong nawngkaisak kha lo ding hi. Nang hong susia kha lo ding hi. Topa minthanna mu ngiat ding hi teh, cih tuni in a gen nuam ing. Tua ahih manin sanggamte, tuni in ah Pasian vangliatna na tungah tuni tak hong tung ngiat ding hi. Pasian hoihna na tungah hong tung ngiat ding hi. Pasian minthanna na tung tung ngiat ding hi. Pasian hehpihna na tung tung ngiat ding hi. Tuni-in Topa ci-a na lungsim khempeuh tawh tuni-in ah a maipha na zon nak leh, tuni-in thudang khempeuh sangin Topa maipha na zon nak leh, Mate lian 6 a neu 33 khatvei sim ding hi hang. Hih takah thangah huai dan pen bang ci hiam cih leh, thudang khempeuh sangin Pasian gam le ama dikna na zon masak uh leh, ci mawk hi. Thudang khempeuh sangin Pasian gam le a dikna na zong masa un. Tua hi leh hih na kisap uh a dang khempeuh hong pia ding hi, ci mawk hi. Thudang khempeuh sangin. Tu laitakin ah natna tam mah ei, sihna tam mah ei, dahna tam mah ei, lungkhamna tam mah ei, gentheihna, kamsiatna, maban binna tam mah ei. Tua khempeuh sangin Pasian gam le a dikna, Pasian gam le a dikna, Topa gam, Topa dikna zong masa ding hi hang. Tua hi leh a dang i kisap khempeuh aman hong pia ding hi. Denai Lai Siangtho simna en kik le hang, Topa Jesu le nungzuite luigal ah pai dingin kithawi ta uh a, huihpi thuak uh hi, tuihual thuak uh hi. Nungzuite hong dah mahmah in ah, si ta ding hi hang ei, si taktak ni ei maw, ci-in ah tuihualpi sungah, huihpi sungah a si dingin kingaihsun uh a, ahi zong Jesu aw, ci-in ah hong sap uh tak ciang, Jesu in ah tuihual hopih in, huihpi hong hopih tak ciang, tuihualte in a thu hong mang diamdiam in, huihpite in a thu hong mang diamdiam in, hong dai khipkhep pah uh hi. Na haksatnate, na lungkhamnate hong daih khipkhep nadingin nang thu pia thei lo hi teh. Jesu in thu pia thei hi. Jesu in daisak khipkhep thei hi. Tua ahih manin kilok nawn kei un. Tuihual aw, khawl ta in. Huihpi aw, khawl ta in, a cih ciangin a dai khipkhep pah hi. Tuni in ah na maban ah tuihual le huihpite Topan dai khipkhepsak nuam hi. Tu laitakin na lungkhamnate Topan dai khipkhepsak nuam hi. Tu laitakin na lungzinna khempeuh Topan dai khipkhepsak nuam hi. Tu laitakin ah mangbang kisa a khuamial kawma om na bat leh Topan khuavak hong pia ding hi ta hi. Nang a dingin zing nisuak hong tang lai ding hi. Nang a dingin lampi om lai ding hi. Jesu in keimah in lampi ka hi ci ahih manin Jesu omna munah lam thak om den kei hi. Lampi thak om den kei hi. Mipilte in Jesu suahna mun hong zong uh a, Jesu suahna mun a lak aksi hong muh tak ciangin ah a lung uh dam cih takin dam hi. Jesu suahna mun a lak aksi a muhte a lung uh dam hi. Ahi hang na lamdang bangmah mu nai lo hi. Tua mipilte in ah Jesu suahna mun a lak aksi muh uh a, a lung uh dam mahmah hi. Aksi mute a lung uh dam hi. Ahi zong tua aksi mu a lungdam a hong pai mipilte pen in Jesu hong muh tak ciangin hong bia uh a, tua tak ciangin ah a puak uh kham le ngunte hong pia uh a, tua bangin Jesu mai-ah kiniamkhiatin hong biak a, a neih a lamteng uh hong piak uh ciangin amaute lam thak tawnin kiciahsak hi. Lam thak Topan pia hi. Tuni-in ah nang tungah Topan lam thak tu tak hong pia ngiat ding hi. Na lam thak ding tuni-in kipan ngiat ding hi. Lam thak na ngah nop leh Jesu na zong in. Lam thak na ngah nop leh Jesu na bia in. Lam thak na ngah nop leh na neihsa na lamsate Jesu na pia in. Tua hi leh mipilte pil mah taleh a lampi ding amau mu zo tuan lo hi. Mipilte pil cihtakin pil hi. Hau mahmah hi, kham le ngun nei hi, hi taleh lamthak amau nei thei tuan lo hi. Pilna in lamthak ngahsak zo lo hi. Hauhna in lamthak ngahsak zo lo hi. Hi taleh mipilte in Jesu a muh ciang, Jesu a biak uh ciang, Jesu a piak uh ciangin lamthak hong kipan hi. Topa nang tungah lamthak guan ngiat ta hen. Tuni-in ah mipilte tungah lamthak a bawl, lamthak a pia Topa in nang tungah tuni-in ah lamthak hong pia henla, tu laitak na haksat laitakin lamthak kipan ngiat ding hi. Na nuntakna a limci hong kipan ngiat ding hi. Tua ahih manin Jesu in tuni-in nang hopih kei ci ken, na haksatna hopih hi. Aw Topa in ka thu hong dawng lo hi tam ci kei in, Topa in na haksatna hopih hi. Tuihual hopih hi. Huihpi hopih hi. Tuni-in ah Topa in khat veivei ka thu hong dawng lo hi tam maw ci-in ah i lungkham thei hi. Lunghimawh kei in, nang hong dawn loh hangin na haksatna Topa in dawng ahih manin na maban kihong veve ding hi. Mimal kim tungah a itna thupha Topa in tungsak ta hen. Tuni tak hun tomno sungah tua ciang ci ni, thungetna khat nei ni. Itna tawh kidim Topa Pasian, tuni takin nungzuite le Jesu lui galah pai ding kithawi uh a, huihpi in lehmutin tuihualte in nawkgawp taleh a lau mahmah laitakun, si ding kisa zah dongin a lungkham laitakun, Jesu aw ci-in a hopih uh a, Jesu in amaute hopih kik lo a bat hangin, tuihual aw na khawl ta in, huihpi aw na dai ta in ci-in a mi a hopih lo a bat hangin, a haksatna a hopih teh tuihualte huihpite hong dai khipkhep pah hi ci-in a kammal sawm bangin, tuni-in mimal kim leitung bup a om Zomi khempeuhte in tu laitak ka haksat pen laitak uh zong kha inteh, ka lungkham pen laitak uh zong kha inteh, ka lambin pen laitak uh zong kha inteh, tuni-in nang tung kong kiko ta uh hi. Topa in kote tua haksatnate thu hong pia inla hong daisak ta in, na vangliatna hong tungsak in, na minthanna hong kilangsak ta in. Tuni-a hih thungetna a za kha mimal kimte tungah cina mi om le Jesu min tawh dam ngiat ta uh hen. Lungkham om le Jesu min tawh lungdam ngiat ta uh hen. Kha lamah thanem om le Jesu min tawh thathak ngah ngiat ta hen. Mipilte in aksi mu-in lungdamin Jesu a muh takteh bia-in pia-in lamthak a ngah bangun, tuni-in ah na kammal tungtawnin a za mi khempeuhte in nangma tung pan hong pai lamthak ngah ngiat ta hen. Jesu nangma min suangin ah thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Hai le lungdam ei, Topa in thupha hong pia inla, tuni-in ah Jesu na hopihpih laitakin, na thungetnget laitakin, thu mah ngen mah veng aw, la sa mah veng aw, piakhia mah veng aw, sem mah veng aw, Pasian kammal sim mah veng aw, hong hopih kei sia Topa na cih laitakin lunghimawh ken. Topa in na tua haksatnate hopih ahih manin, huihpi aw na khawl ta un, tuihual aw na khawl ta un a cih teh, tuihualte huihpite a daih khipkhip bangin, Topa in nang hopih lo a bat hangin na tua haksatnate Topa in hopih hi cih na mangngilh kei in. Topa in nang le na innkuan tungah a hoihna thupha hong tungsak ta hen. Lungdam ei, tawlnga ni maw. Topa thupha cin ni maw, Topa thupha cin ni.